constituency arlo Doldoli havar along pini APHLC pen pini ladak Arunong Chingdi pado ponlo, lake pining chot dole aningkanvang ta itum pado ponpon, lake itum asar J I Kathar ta kemang ta lahelo. De Karbi atum hako jutang la Arunong Chingdi la kapaklem pon, lake non ove kimi atum aphan kam keklemji aphan isi kapachihunglo, lapen ke Karbi Anglong longle adang thi-ulang pusi itum lo kam keklem pen, lapen keklem pen, sayang dak keklem pen, lapen itum kachingthur atu prang thekji aphansi itum asar J I Kathar pen mang ponlo, lapen asor atengsi itum aningkanvang setame pining lethot tame penang an constituency atum Arunong Chingdi klem ponlo, pini lethot ta ladak Dhansiri havar along dak bang 100 pusi arat atum chingrumsi pini dak sok kenong pen thengthe ke-e pen chenglok ason ason amu ke-e, bonghom amu ke-e lahai atum pado ponlo. Lasi non abang ke itum la sai keklem are kam keklem alomso kesang apor atum choran kechoi aphansi itum dak chesik ponlo, lapen ke non la chotang dolo pulo dak ako itum klem pon thuji. Lasi akaprek constituency along an setame non Arunong Chingdi keklem ponpo, Singhason constituency ta tanglo. Akaprek kaprek constituency atum an tame la Arunong Chingdi keklem ready aphansi neli pen choningri ponlo, lapen ke itum kam keklem mate la sai kangdat abang itum ke therak re dam nai. Methang adet jongsi cherai komi pulo tangte, jongsi sai klemkledetlo pulo tangte, kheti klemkledetlo pulo tangte, bang kheti keche atumsi dak kheti nangklempo, latumsi longle nangcheraipo. Ahem arit avepin atumsi ladak sok abui kethe kadokave latum itum theklonglong kheti keche atum aphan. Lasi non abang ke mena si kam cheklem nangpo, dak pen kaprek adim kekap, kaprek adim kachongmir lahai asai abang itum ton nangpo. Pen sai keklem lapen lake lahai kam keklem aphan masi itum pachihung nangpo. Lalo pulo tangte ilitum kam keklem pen ilitum methang adet kecherai kom lapen ke ili methang kecho kejun aphan setame itum thang kasiksak avepo. Punjab along seta agriculture nangthusi alangtum important iti, lapen ke dak ke kheti kam klem, kheti ok masi aman ta kethe Punjab along ta. Lason athak si itum Karbi akhei atum tame labang charlidun nangji. Lapen ke ilitum kam keklem abang la-an si itum chihung pon nang, katherak abang pavedet nangji. Lalo, lasi Dhansiri constituency along lapen dak APHLC klem abang atum an aphan neli pen kero pilo, alanglitum la kam keklem, sai keklem lahai kachihung pen apot, lapen itum Karbi Anglong arlo setame kam keklem mate sai keklem la kheti keklem abang la-an si itum pachihung pon thu nang. Lalo pulo tangte ilitum konane BPL asang keron do ho, pini lahai abang ke ilitum chokon joklotpo. Lalo, neli pen. Chorolo.